Valy rombony bonne année 2020 ao ambony arabe. Tsara miaro amin'olo tiana. Hoantsika Antananarivo sy ny manodidina. Edirenao ndraiky professeur Komedo agnametsika ambiance mafana Antananarivo eto. Regninao amin'ny hira jiaby nahaizanao edirenao regny zay. Bombom, maskiny vantara. Edirenao koa baka tompony ambiance tropical zala. Salegy mafana, mahevo kitsakitsatsika amin'ny andray meday. Karazegny koa professeur Komedo. Kainao comme t'as d'ambiance mari avion no fotoagna sady ahita lela bogos mari. Quel est en janvier 2020 programmatika à partir de 21h30 prix d'entrée 10 000 ariary kwara Sandra Kiva sur tamkonna kanjinao daty beka tseding volagnar zama volagnar zena bepatram baba ndintseke foto ro tsaka magnanky vila mihetsiky baka amin'ny tovara jiaby tiany fahinana tsy matoy io tsisy matrangine kainao koa tsy avy io no hianagna vaovao tonga ava mako. Bangarivo patine, misal masikini bantare. Panabola kodada, misal masikini bantare. Pangefuefu kwa fenda, misal masikini bantare. Komandilocha kwa henda, misal masikini bantare. Bangarivo patine, misal masikini bantare. Panabola kodada, misal masikini bantare. Pangefuefu kwa fenda, misal masikini bantare. Kamabola kodila lote goisma manzanta fawota. Nomi fulanga nomi vota miyewe. Toto karazangi chimetanga izai misoma la vile. Sul natao parfait kwa ambiance zay mahay toplas topoko vavy edirenao va ny fandaranatsika ny antia naveto lehilahy dia mbala famontaniana jiaby zay napetrakatsika aminazy mbala tsaratsika jiaby arahantsika mifana fandaranatsika maro question napetrakatsika tagny fa naveto lehilahy andeha amaly izay famontaniana izay nambelatsika tagny aminazy zany dia raha nareo na amin'ny télévision malagasy na amin'ny YouTube na agny amin'ny page Toerazy fa miaraba ny edirenao na ikiny vahiny ito amin'ny fandaharana Toerazy. Faly miarabanao zany Komedara dia faly miarabantsika jiaby izay magnaraka fandaharana ty amin'izao fotoagna zao dia samby hotratry ny taogno aby tsika jiaby dia samby ahitany maivaka amin'ny taom-baovao ty. Edirenao elaelatsirigny zegny mbany azo volagniny izy ko volagninao roso nda mipetraka andafy tsy haiko tany taona zay nazo vazaha nagnino tsy nijereny la moziky ty nagnino tahia ino vaovao hela jiaby zegny ino raha azo koragniny tahia marigny zegny raha tiany voalohany haikendriky amina boka tsy miditra amin'ny raiky landany kokoa. Ia edirenao tsy regny tahia misaotra amin'ilay question tegna marigny itondrasako izy donc maleko le question donc izy typique fiainana zegny amin'ny raha tegna normal zegny tokony misy étape par étape à telle étape à tel moment tokony eto à tel âge za tokony eto dia ninaka zegny efa karaha zay nagnanaovako izy misy hoe à tel âge zao raha ataoko tel âge zao raha ataoko tsy naregniregny edirenao tsy haiko le hoan'le mbola naregny naregny fa hoan'le tsy naregny zegny dia mandeha tsy lasan'ny vazaha lasan'ny gasy lasan'ny gasy fa tsy lasan'ny vazaha volagniny zambo correct zay tsy lasan'ny vazaha fa lasan'ny gasy fo dia mipetraka nandeha namelon-tegna no vazaha amin'ny tany bazaha agny en France dia lasa karaha tsy regniregny tsy dia resaka hoe fagnadinoagna le izy fa azony velon-tegna ty zegny maro raha mety mandalo amin'ny fiainana dia lasa karaha ndraikindraiky zegny misy raha tsy azo anoara zegny. D'accord. Resaka tontolon'ny mozika zegny tamin'izay fotoagna zay hoe nagnano foana tamin'ny mozika na dia namindra étape zay hitanao zay sanany karakory. Tegna tsara le fipetraka questionao zegny nagnano fo
nagnano fo ary nandiniko hoe mizaha hoe karakory zegny ny musique boka raha ny tegna marigny zegny raha mbola hely za fa nagnampy musique mety mbola apetrakanao eo le question fa aleo izy volaniko direct raha mbola hely zegny za fa zegny fa tia la musique de raha zegny karaha magnegna za non karaha magnegna fo izy misy fotoagna za fa tegna tsy tegna ndraikindraiky tsy hoe tsy fitiavan-tegna manokana izy non fitiavan-tegna manokana izy satria karaha tsy maraha le olo mankatia za regny za fa nefa le raha tsy zegny fa ndraikindraiky zegny samby olo amin'ny fiainana zegny misy raha mandalo aminao ndraikindraiky karaha lasa voatery ianao zegny tsy maintsy magnaraka raha igny tsy za zegny tsara niala tamin'ny tontolon'ny musique fa le hoe regnin'ny public ndraiky tsy regnin'ny public fo zegny io fo zegny ny nasamihafa izy misy fotoagna zegny anao zegny ndraikindraiky hoe afaka mifanerasera amin'ny le public ya misy fotoagna amizay anao tsy afaka misy fotoagna zegny anao tsy afaka mifanerasera amin'ny public satria noho le fiainana raha mandalo aminao zegny tsy afaka mifanerasera amin'ny public aleo anao zakianao antsendriky le raha mandalo amin'ny fiainananao zegny d'accord idirenao eto moa tegna agnaranao sa misy agnarana hafa anao de idirenao fitegna kasi sa raha filo matandalana tarifo tsy raha ny filo mitandalana zany koa tsy raha ny filo mitandalana idirenao le olo mahay za jiaby ma ny promotion ny tegna marigny zegny mikaiky za renao fa le fianakaviagna le nahita za mbola hely zegny mikaiky za magnantso za edy zegny fagnantso fikahiagna za tamin'ny fa misy anaty copinao iedy io non tsy misy anaty copie fa i zegny surnom edy zegny fivolanandreo izy tamizay non fa tsy edy edy za amizay zegny izy kofa hoe lerany fa Renault ndraiky tegna misy anaty copie tegna agnarako Ramasinandro Renault ya de le edy amizay edy zegny izy io edy zegny fivolanandreo edy za mbola hely zegny papako le zoky jiaby mikaiky za edy na olo le mahay za mbola tamirabe fa le olo niaraka nety taminaka ndraiky mivolagna hoe Renault karaha zegny d'accord misy fotoagna nampianatra niasa tamin'ny école vazaha avy anao taloha sa hoe nisy raha niasa tao fo izy fotoanandro raha ny tegna marigny zegny nisy raha natao niaraka tamin'ny vazaha de za nagnano théâtre taloha de le haiko boka mety hoe logique-n'le rabe zegny avy am'le clip hoe habitant de la planète zegny maro mivolagna hoe anao ma prof marigny tamin'ny lycée français za tsy prof tamin'ny lycée français za tsy niasa tamin'ny alliance française aleo azavaiko tsara izy fa za fo zegny nisy participation tamin'ny raha jiaby nandalo tao de manjary karaha namako amizay zegny le olo jiaby tao de nankamora le famoagna le mety mbola posenao beaucoup le question fa tsendriky alefako fa za tsy niasa tamin'ny za zegny tsy raha ny tegna marigny zegny za zegny tsy hoe ke engagé nisy contrat na nisy CDI na CDD tamin'ny lycée français na tamin'ny alliance française fa juste hoe fankahaizana connaissance de fankazarana tamin'le olo tao de manjary niara-miasa tamindreo zegny d'accord anao jeudi agny en France efa agnatin'ny tokantrano vady aman-janaka sy ny tariny sa raha mbola nakaraka gasy de hop nisitriky tany de lose time sa hoe fiainana normal igny zegny raha tiky nagnanarako manafo maro na namagna ny zandry le clandestinité zegny tsy de tsara loatra karaha ataoko zegny naka zegny hoe fa tokony ela zany mijanogny tany fa noho hoe fitiavako la mozika tamizay zegny za mbola tsy afaka satria mbola hoe misy mbola tsendriky navy le fitiavan-tegna anaka mbola hoe mandiniky hoe karakory satria le olo dia de hoe ino raha andeha mezako le olo ino raha andeha ataoko am'le olo de lasa midinigny antsendriky hoe ino le vokatra andeha mezana olo fa tsisy resaka hoe ty hijanogno andafy satria ty metimety de hijanogno aty za fa afaela mihitsy tokony hijanonako tany satria vady aman-janaka zegny tegna izy aminazy fa firy zanaka zegny raha ny tegna marigny ny tegna hoe haiky
Itena hainao. Non, tsisiko zegny satria mety misy any tegna misy zany kanao quelque part any. Zanako quelque part any. Ianao bôka resaka tovolahy isika tovolahy tamina tegna mbola tovolahy zegny tegna bôka fa nazoazo taogno. Fa tegna mbola tovolahy somary hetsiketsiky dia mety misy any fa ny tegna hoe reconnu zegny telo. Io zany ka le infraction antsagnao izy sa hoe à la réunion ny sasany fa le tegna mipetraka aminakao le tegna hoe iaigna le tegna tarimiko zegny natonga za hoe mangala décision hipetraka tany satria le taloha regny tsy nitarimiko tsy hoe tsy fitiavako izy fa noho le situation iny zegny tsy dirana lala hoe ino le situation mandalo ino fa mbola noho hoe za tagnatin'ny la musique ino tsy tafy miankadiro jiaby fa marary taminaka le izy aragna anarako manafo eto le raha anarako olo eto mamparary le raha marary za hitanao fa izy zegny tsy détailleko eto ino maritegna fanao fotoagna hoe fa mikarakara fa hoe bon mamorovoro roa amizay zao sa hoe fa nambela amindreo be ny afagny anao tsike agnatin'ny mamorovoro fa izy io boka ndraikindraiky koa misy blessé koa boka le olo tamile zavatra nandalo taloha le zavatra nandalo dia mety tsy zonavonavo D'accord. C'est normal, on se comprend. Tsy famezantsy firtao idirenao izy io et les anneaux firtao. Bon zany me 35 Ny flat anao za. Fa beben'izay fa izy ndraiky zay mezanareo za akeko fo. Keny fa mezanareo za. D'accord. Rehefa beben'izay ndraiky za fa tsy zaza loatra. Raha iry amin'ny carrosserie sy ny tara hitako mba magnano 37 ans comme ça. Fa tsy de zaza loatra. Izy ndraiky fa tsy endriky antilahy loatra. Bon, saïd lavatagna. Bon, edirenao anao mola Diogo fa sa hoe misy tarefa naviana fa ta Diogo to natamtamana. Zaho tegna marigny avandapa. Tandapa. Adoany agny sa. Doany ndraiky misy tanindrazagna anay agny avy amin'ny mamako. Misy tany atao hoe Amboscode zay. Amboscode? Io aminay zanao zay. Misy tany zegny atao hoe Amboscode zay agny zegny tanindrazanay boka amin'ny mamanay Doany. Fa papako zegny raha ny tegna marigny amin'ny Fort Dauphin. Fa zay zegny tsisy afa tsisy relation amin'ny raha agny satria valivota volagna izy tsisy raha fa zay zegny fa tandapa tare izy bitary koa dia fa tsisy zay zegny fa tsisy raha na zay fa tsy mody tanindrazana jiaby zegny fandapa. Ino raha ta Diogo me ta Diogo hely no fosifosy. Nianatra zanandeha nianatra igny zegny za koa dako ialako tsiny amin'ny tanàna jiaby le olo avy amin'ny tany hafa fa ko misy vily voalohany tiako a Madagasikara eto Diogo. Diogo zegny tanàna farany tiako za koa fa nandeha tagny za nianatra io fa tagny fo za hito nialako tagny dako fa za le nandeha. D'accord. Ta entana hitanao le kanto tao aminao le la muzika sy izy théâtre zay fa ninspire taloha tary hoe ta iza tana hitanao io efa niinspire hely tanaty fianakavianareo tao fa misy mahay zavatra sa anao tompony trandraka izy talenta tsapanao tao agnatinao zay. Raha ny tegna marigny zegny izy io zegny rehetra za mbola hely misy zoko zegny mahay gitara dia zay koa za moa katolika hirihiriny litra mbola hely zay mbola tsy haiko zay anao presque balita magnanognano misoma théâtre sady mihira magnano choraly ino litra mbola hely dia zoko koa misoma gitara be dia izy nampianatra za gitara dia izy misoma gitara za mihira mbola hely tamin'izay tegna mbola hely à l'âge de 9 ans 10 ans tagny za fa ndraiky efa nazony raha fa i papako fo zegny tsy mety papako zegny tegna hoe mihirihira misy terme zay ialako tsiny amin'ny teny vazaha moa volagnako izy misy terme zay nampiasainy tamin'izay il y a que les voyous qui font de la musique à l'époque. À l'époque, oui. Il y a que des voyous qui font de la musique volagniny. Zegny zegny fivolagnana izy tamin'izay satria tamin'izay zegny tegna hoe gogn'orchestre zegny fivolagnana izy. Gogn'orchestre zegny tamin'izay c'est mal vu quoi, azanao. Hoe barbeau
manafo tsy haiko ino fa tsy dinigny ndreo tam'le fotoagna zegny hoe gongna orchestre igny managna talenta de talentananany raha azo alafo hoe raha azo mety azahoam-bola be raha karaha zegny de lasa nisakanan'ny papako zegny zany degnan'le musique de il faut pour réussir dans la vie zegny mihitsy le terme nampiasainy tam'izay hoe pour réussir dans la vie volagny faut faire ses études de mianatra de voilà fa be amin'izay fa zegny fa vita fa nahazazo maîtrise mais izy am'izao boka fa système LMD fa master sy ny tariny à l'époque c'était fa nahazo maîtrise igny amin'izay en économie science science économique de fa igny am'izay io am'izay magnegna fo izy mivolaniko teo hoe magnegna za fa zany la musique asaky isaka na za hitanao zany le nandeha nipetraka tandafy zegny fa misy fotoagna za tsy hagnano raha fa magnegna fa raha nataoko mahita hoe le vidéo ataoko regny za antragno fa za fa namory raha jiaby tokony ilaiko studio antragno zegny le babakanao io anao tô fa zany miketriketriky raha jiaby za tompony fa miketriketriky raha jiaby ataoko ny raha tsikelikely nahaizanao i raha aby igny kosa sa hoe tagnatin'ny nampianategna fo anao tamin'ny fahaizanao resaka za zegny letra raha za boka taty zegny efa nahita hoe karaha olo fanaovagna le raha fa le nohony hoe fivoaran'ny teknôlôzia am'izao anao zegny afaka hoe magnano recherche raha jiaby azonao ianaragna par internet am'izao de zay koa nanaovako afatra amin'ny zandry madiniky tsisy raha tsy azo ianaragna par internet am'izao io na tout ce que raha jiaby haiky am'izao zegny c'est grâce à l'internet zegny fa tsy manjary fa mety anarana internet fa misy tsara maro ia ary zay ia voilà misy olo baka internet aminany zegny karazana hoe fandifasana vidéo porno ndraiky tsy haiko ino hoe raha aminaka zegny tsy de manjary loatra fa internet zegny azonao exploitegna tsara hoe andeha agnanaovanao andeha hianaranao na andeha hianatra langue anao za tia mianatra langue za mianatra resaka hoe bon za tsy de tia zegny fa maro be zegny raha hianarako par internet zegny tegna izy aminany et surtout anao fa tany mazava zegny afaka na za ampiasana na ino écouteur tsy mila aminaka mitandriny raha zany raha amin'ny YouTube juste ino karaha zao poser question de mamaly amin'ny internet d'accord texte nao ndraikindraiky misy masesiaka manome volan-draty ndraikindraiky volagna mahitsy migavo jiaby ataonao izy aby agnatiny eo indrindra fa zay hirina babakanao audio faramparan-tatoato zay nino mahatonga misafidy nirony kokoa agny satria misy fotoagna nagnano ambiance fo ny fitolo fakatiavagna fo safo mba fijery le fotsiny zay zavatra zegny misy araiky zay misy fonao vola paosinao zegny hoe igny jiaby misy tafara zay mary izy io boka izy le novolaniko to raha jiaby zegny aminaka zegny fiainana zegny tokony misy étape à telle étape za magnano raha karaha zao à tel âge za magnano raha karaha zao za zao zegny tsy le hoe tsy hoe za tsy mijery public tsy à la recherche ny public eky za azonao tsy amin'ny tone hoe mbola andeha za hitady succès déjà zegny succès aminaka zegny c'est une autre chose c'est pas une réussite le succès et la réussite c'est pas la même chose afangaron'olo raha zegny fa raha tsy mitovy feky azonao le succès zegny aminaka c'est abstrait quoi azafady am'le teny vazaha fa abstrait zegny hoe karaha raha hoe satria surtout amin'ny monde-ny artiste zegny anao asatra hoe tsika zegny izaho ohatra hoe aleko exemple azafady manogno agnarana Big MJ zandroko igny ohatra hoe Big MJ ohatra de misy succès zegny satria misy public-nazy maro agny azonao hoe izy koatra hoe tandafy tagny boka izy oui j'ai vendu tel album azonao album zao nalafiko na million d'album tsy haiko ino fa igny zegny succès fa est-ce que il le voit est-ce qu'il fa oui raha mivola fa zany nivarotro tel album fa le réussite zegny raha hafa réussite zegny c'est la sensation aminaka sensation hoe za zegny izy io boka amin'ny misy raha tsy hain'olo amin'ny monde de la musique bon azafady edy amin'ny monde de la musique surtout hoe artiste zegny chanteur mety misy succès anao fa
misy raha tsy masatisfainao tsy réussite le izy satria réussite raha hafa c'est la sensation anao agnatin'ny succès zegny mety hoe tsy afaka ifanerasera amin'olo jiaby azy nao le anao agnatin'ny succès zegny tsy afaka ifanerasera amin'olo jiaby azy olo andeha za mety andeha koragna manafo aby andalagna ary ohatra anao tsy afaka andeha hagnano zegny satria mety influencer le succès-nao izy fa anao agnatin'ny réussite ndraiky réussite nakrany zao anao zegny afaka hoe mikoragna jiaby zay olo anao zegny afaka magnano zay raha tianao atao fa anao agnatin'ny succès tsy afaka magnano zay raha tianao atao ke donc anao zegny te réussir avian'le textenao jiaby eto zegny laza le impody aby questionao amizay zazafady hoe le resaka hoe texte ino tsy resaka hoe réussir izy fa hoe raha mahafalifaly za zegny le ataoko amizao fa tsy za raha malifaly olo azy nao fa hoe raha mahafalifaly za eritreretiko mety hoe ahasoa olo koa izy azy nao ahasoa fa tsy hoe ahafalifaly le olo azy nao mahafalifaly za izy fa eritreretiko hoe mety ahasoa le olo donc zay anao tsy eritreritry loatra hoe andeha hagnano vola amin'ny resaka la mozika rango tamin'ny voalohany zegny za nagnano la mozika tsara nieritreritry hoe je vais être riche na hoe ty mpanambola nanaovako la mozika ty fa noho ny fitiavako izy zegny ny anarako mitendry gitara zegny ny anarako nagnano studio nagnano production natonga za hoe ndraiky hoe misy olo amizay hoe za mba tiako karaha zao de mavio za ty misy tsenganako vola azy nao tsy hoe za tsy mila vola fa hoe ny fitiavako le raha fogna zegny zegny ny agnanaovako la musique de anjarako amizao zegny hoe raha tiako izy koa hoe partage c'est ça le esprit ny partage zegny tegna fognosiny le fanaovako la musique amizao d'accord amin'ny fotoana karakory anao mampidigny inspiration-nao manaotra intéressant misy za malaky mandalo misy flash mandalo bon manaotra sa hoe bon za am'tay zao thème ino raha ataoko agnatin'ty thème ty aby raha tegna matetiky ny inspiration io tsara no tompony mamoro izy fa afa amin'olo raha mandalo misy raha mandalo de hoe za matokonao artiste jiaby afaka mambaly zegny fa tsy maintsy misy raha mandalo azy nao ohatra hoe habitant de la planète ohatra tsy haiko na mbola apetraka anao le question na habitant de la planète zegny raha niaignako tegna hoe raha niaignako marigny hoe à l'époque misy tsaikitsaiky vazaha zegny ategna vazety filazaniste amizay tsaikitsaiky vazaha de hoe mandehanena tamin'ny restaurant de zay mikoragna karaha iny de hoe izy nagnotany za manino volagny atsika koa mandeha mipetraka andafy à l'époque zegny za mbola hitanao jiolako za tsy marary mandeha mipetraka andafy zegny za mahavelon-tegna eto tegna koa misy place misy antegna tamin'ny à l'époque de zaho za tsy marary mipetraka any fa tsy zegny fa maletsika d'une manière diplomatique quoi oui bon je me sens bien à Madagascar volagny taminazy fa tsy ndriky afaka andeha hipetraka agny za de izy amizay napetraka question napetraka aminany amizay question hoe anao moa za mba afaka misemarie amin'olo manambady olo joby karaha atsika ty joby ty ndraikindraiky karaha misy complexe ely raha zegny tsy de tiantsika misy complexe ely zay fa izy kofa ankilan'olo fotsy raha zanao misy complexe raha zegny zegny za tia raha mivolagna raha direct ya de anao za afaka manambady olo joby karaha ataoko ty gasy karaha ataoko ty za volagny afaka manambady olo izy mila izy koa olo volagny azo amezagna fitiavagna mankatia za peu importe la couleur na ino zegny tsy mifidy loko izy na hoe karakory fa izy koa misy fitiavagna aminakahy izy za afaka manambady le olo izy koa hoe mbola olombelogno fo volagny mendriky hoe amezagna fitiavagna volagny igny izy navian'le hoe habitant de la planète le fomba fivolagnana izy tamizay moa tamin'ny teny vazaha hoe je peux me marier avec qui je veux et si la personne est digne d'amour et il suffit qu'il soit un habitant quel ou qu'il soit un habitant de la planète quoi zegny amizay le naviany hoe habitant de la planète
donc ilanao faraparany aby reto ino rehetrety aminany atao clip anao madaty izy io satria tsy haiko hoe nafitegna fanaboakanao izy igny na karakory fa za mahita hoe hietretegna boaka azy anao ato sa fabianao Madagasikara sa karakory izy io zegny tsy tegna agnatetretinakazy anagnano izy voalohany tsy andeha hagnano clip feky le fotoagna anaovako clip zegny tsisy zegny tegna marina za zegny tsy mieritreritra hoe izy le nivolaniko teo hoe za zegny tsy za mety mbola impody amin'ny resaka showbiz fa mety tsy za mandeha posiko amizay fa olo hafa zanao ary zegny koa juste hoe anaovako hafatra amin'ny le olo zegny izy ko misy zegny hoe mba izy koatra hoe mba olo hitanao hoe managna raha be zegny ampoussé le olo hoe mba hitanao mba misy raha tokony azonao ampoussé-gna olo zegny mba hanagna succès mba hanagna succès mety réussite les succès d'abord on cherche des succès et après c'est la réussite de ampia-le olo raha karaha zegny fa aminamagna jiaby le za moa tsy de tiako hoe mikaiky za hoe artiste tsy de tiako loatra franchement tsy de tiako loatra bon hoe dirino tato atatsika mahita fa somary ny hondagna kokoa ny resaka afrobeat dancehall le rap R&B jiaby zany décalé ny ondanany tanora malagasy amin'ny resaka tolona mozika fa tsy de navaregna loatra ve ny resaka ny salegy raha fanazatratsika reto ny nentim-paharazana sy ny tary iny heveranao mahatonga zay zavatra zay ary tsy mitondra agny amin'ny faravan'ny kolotsaina malagasy ve zay zavatra zay mifindanagna amin'ny afrobeat sy ny tary izy io raha ny tegna marina zegny fahitako izy za manokagna za cela n'engage que moi zegny tsy karakory zegny amin'ny teny gasy tsy hoe za tsy mahay teny gasy mahay teny gasy tsara be za fa misy terme tsy voaboaka amin'ny teny gasy ndraikindraiky tsy hoe za non za mahay miteny gasy tsara be nanarolo nao tsy mateny za koa teny gasy tsy boaka ia fa raha volaniko eto zegny matriky aminaka manokana fomba fijeriny manokana zegny fomba fijeriko za manokana de ny resaka hoe kolotsaina malagasy ndraiky hoe resaka hoe R&B ry izy io zegny fahitako izy ilaigna ny fagnanaovagna le raha hoe karaha magnano raha ataon'olo ary satria mba azahoanao le fon'olo ary fa alohany anao azo fon'olo ary tokony hoe le fon'olo mitovy aminao eto zegny no azonao voalohany azonao anao fa mahazo igny amizay eo aminao afaka mitady le hoe akory indianako ry akory indianako ry zao de mampalahelo izy ndraikindraiky azonao satria ny sasany zegny tady le succès volaniko zegny lasa hoe hitady succès de satria lasa le monde ny showbiz boka amizao mitady hoe mety mila raha mampalaza malakilaky lasa meky lasa fagniagnana laza zegny le raha azonao le magniagna laza de lasa hoe tafagnanana raha tsy tokony atao nefa ndraiky le raha tokony fihezigny zegny tsy avoafehy azonao manjary very zay boko avy aloaloha ao amizay anao very tsy ndraiky avy lavitra anao amizay lasa zegny amizay mahita tafahitako azafady izy volaniko teo raha volaniko eto zegny za tompony za ny tompony andraikitra amile raha volaniko eto hoe anao koa mangala olo le olona laza tafara taty ndraikindraiky tsy de janoela telo efatra papa midrika magnaraka avy koa sasany andeha aniagna le raha ataon'olo ary fa le raha moa tegna volaniko eto fa tsy tsara misy zandriko raiky zany za tsy anogno magnaraka tiako raha ataony fa tiako tohizany le raha za tsy anogno magnaraka satria tsy ana publicité milo tiako eto fa tiako be zay raha ataony de zay moa fa naviniaraka ny zoma anolo anaty aminazy tsara zany raha ataonao tohiza ataonao ary nitohizan'le raha ary za matoko fa azonono raha nivolaniko taminazy zay za tsy anogno magnaraka satria tsy atao publicité le olo fa njary karaha d'accord raha karakaraha zegny edirino azy
ino raha vaovao atoato ino raha novokarinao atoato hoamenao ny mpankafy amin'ny taogno vaovao 2020 zay hidiavintsika ty maromaro zao zay lagn'ilay tsy mahay magnisa zay maromaro zao fa raha ny tegna marigny zegny izy io zegny maro le olo ataovy clip zay ataovy clip fa jarone andafa igny mafy tegna tsy asitriko zegny fa tsy haiko mety misy miadana ataoko sasany mavita magnano direct isan'andro za tsy mavita magnano direct isan'andro na fotoana antegna anaovako clip tsy isanao satria za koa fagnano clip zegny tiako mba hoe raha mba tian'olo fa tsy clip kisaposapoko azonao dia manjary karaha tsy vita clip zegny le raha fa maro ndraiky hiezaka ndraiky za fandalaovako aty mba misy heliny atao mba misy ny ataoko le hoe tokony hoe metimety amin'olo hanasitrana olo i musique ty boka tsy raha hoe le satisfaction nao tompony manokana fo fa mba mizarakana hoe mba zegny iny hoe mety tsy maro olo zao boka anao misira zany alefako tamin'ny iranako tsy manogno agnarana mizoko vonjy hirana zegny zany kirao tiako hoe volagniny fa hiranao zegny volagny mivolany raha fa io tsy tandrinesan'olo aty zegny fa volagnany izy mivolany raha hiranao zegny volagny fa io tsy tandrinesan'olo aty zaho za tamin'andro tsy je suis plus à la recherche du public za zegny tsy hoe za tsy mijery tsy zegny fa nonle situation misy za zegny tsy efa tsy agny eky ninaga fa raha hafa dia izy koa fa tianao zegny koa za matonao tia izy fa zava-dehibe boka zegny nanao fa tia izy za tsara manino fa matonao tia izy za mety misy olo afaka tia izy agny za zegny hiezaka hoe agnano raha mba hoe asitrana olo zay tratrany zay mahazo izy hoe tsara le raha zegny anao izy koa raha tsy moa le tsy tiany sasany ma ariandro le izy koa fa tsy tiandro tsy tandrinesandro zegny fa le aza fagnasasafo fa tongavanao eto Madagasikara azy misy programme misy projet izay ndo ataonao atato sa ino tena tonga ndisoma eza zay zay tena taniagna aby ny programme atao voalohany zegny fandokoavako Madagasikara zegny za efa ela za tsy nagnano polonais aminay andapany any tegna mariny efa ela mety 23 ans any donc 23 ans tsy nagnanao tamin'ny travo dia za azy io dia anaovako afatra amin'olo jiaby zay agny dia magnararaotra tegna mahazo an-teny dia andeha hagnano fety agny farany taogno ty dia hagnano fety agny dia izy koa matafara kaiky za fitavy organisateur amin'ny Sakaraka Voimara tsika za lazandroko agnano raha zao ok io za raha moa tian-tegna mafalifaly ça fait plaisir zegny zegny le tena mbola nanaovako la mozika amizao satria karaha mahafalifaly fa misy olo mandefa message aminao hoe olo tsy hainao olo boka ia misy boka Cuba igny sasany boka Canada mandefa iranao karaha zao tiako iranao karaha zao matetiky olo en plus tsy olo avy amin'ny tany tsika faratra fa olo mety amin'ny fort dauphin sasany misy avy aiza ty Ambatondrazaka Parafaravola tsy haiko misy avy metrano mandefa message olo io mipetraka Canada agny mandefa ça fait plaisir igny zegny mbola mahatonga za mbola manao le resaka la mozika dia mizaka koragna ty hoe fatongavako eto iny niany andapa Amarin Voimara dia groupe de ty tana Bonarabia amin'ny 11 programme antsika jiaby miaraka amin'ny comédie miaraka amin'ny comédo professeur comédo amin'ny samedi le 11 janvier amin'ny Bonarabia ao dia io fety koa ty bomo boom zegny zigny la muzika jiaby nahaizananao zegny jiaby andeha za tamin'igny zegny boom zegny yabo tsy dirantsika lary igny fa lera nahaizanao za jiaby zegny tsy maintsy atao agnatin'izy io ary misy hira koa mbola tsara inareo mety tianareo
ataoko anatin'izy io dia maviantsika jiaby zokolako amafarana eto fandarantsika omeo message nireo mpankafy sy zay magnaraka amin'ny fandarantsika. Ny message donc tsy atao lava loatra izy efa regniregny teo za moa mbola magnano lamozika fô ary mbola miara-miasa amin'ny mpagnano lamozika maro na ny malaza zegny na ny tsy malaza mbola maro zegny ny miara-miasa amin'agady ary vonona agnome za zao zegny izy le volagniko teo fa tsy le raha le satisfaction nakavo aloha mitadiavako hoe tiako hira ty ataoko non dia io amizay araka fandraisan'olo izany zay mahazo izany amin'ny lafy tsara moa dia mety arabasoa arabatsara dia mahazo izy amin'ny lafy ratsiny tia za zegny na nisy olona ndefa message aminaka azafady ataoko hoe entre parenthèse ely juste anecdote hoe misy olona ndefa message aminaka anao ma mitadino anao ma mitady laza olo zio bon ialako tsigny manogno agnarana ro rahalako iroaoa ndraiky dadilavo masofolo mbola ino ma raha tadiavinao ty za tsy namaly izy non satria haiko tsy henyle olo zegny tsy megny amin'ny lamozika le olo zegny natonga izy mivolana zegny satria izy koa miegny tamin'ny lamozika hainy tsara hoe ino aritigny le zio aritigny lamozika io iahy anao koa azon'izio tsara be sika dia ialako tsigny amizay hoe lasa brique tatamihafa eny raha volagniko tsy hoe ino fa juste hoe ampody le jerono fa le fagnanaovako lamozika zegny dia juste hoe mba satisfaction naka manokana dia avy amindraiky le hoan'le mahazo izy dia vongony ndraiky ankognano zay raha tokony mba tian'olo zay tokony afatrafatra hoe mbola ato e tsy raha hoe andeha hitady hoe andeha hagnano showbiz hoe andeha hagnano tourné afa tsy mahavita tourné avako aby e tegna ialako tsigny ho an'izay mpankafy na nareo maranjitra agny zegny na nareo mananara agny na nareo metrano na nareo betroka agny tsy afaka andeha tourné betroka azafady e fa juste hoe nareo kofa naha regny izy koa mbola magnano e voataniesa fakiny vita fa tegna fa tsy ialako tsigny e tegna fa tsy mahavita magnano tourné loatra eky. D'accord, tapatsy ny fandarantsika zokolako idirinao maromaro question tagny fa zegny mety ahaliagnatsika mpankafy sy tia fandaharana tia amin'ny idirinao no napetraka teto makasitraka anareo makateligny anareo zay tamin'ny fagnarahana fandaharana ty tampamaragna makasitraka ny sava hôtel ty 67 hectare napetrahana fandarantsika makasitraka koa anao nagneky teto fa tsy adignatsika amin'ny le 11 janvier 2020 à partir de 21h30 ao amin'ny Tsilavitreto ao amin'ny Bonarabe agnano chose le professeur Komido avetsika jiaby agnaraka ny bien sûr boum jiaby zegny ho hitatsika ao amin'io fotoagna ambiance mafana kitsakitsy anarany zao fotoagna zao. Merci beaucoup anao isoragna zanako ary isoragna koa ny public zay mitandregny koragna teo izy koa hoe ny blessé somary ny blessé sasany le koragna ialagnatsiny fa za mahitsitsy volagna zay ndraikindraiky igny ndraiky asa amin'ny message privé fa za fa za atao public fo karaha ataony zazany dia misaotra atsika jiaby izy koa volagniko hoe idirinao mbola magnano lamozika fa afa tsy nde mahavita tourné loatra zegny. D'accord, mametraka velomandrapitafa amin'ny herigny émission atsika hitondra invité hafa izay mety ankafizitsika veloma tompoko.